Kalkalos may nagibilag ti Eric kakabsat. Tak may hakutan na tay logan mi. Ito yun. Pati kwan. Aghagot ti Eric ka na po. Nay. Nataray mo. Oh, mati driver na parang na. Ni tatan, may nakargaan di Eric kan. Tatan nay. Preno. Kira ka? Pa na pala pa-share na yung dumang Eric. Oo. Oo, sab-sabali dito yung lugar. Nay. Hindi makin ng forward. Nay, tari deliver ti kwan. Mamaunan. Nay, nagkarga na. Nay, pwede pag mamaan ni boy maman. Oh, nagto gaya dito. Kwa. Templa, boy mama.